Ine ndine Makilina Mbewe. Ndabadwa 54. Ndipo 54 zaka zilikuwa 62. Ine nabadwira kuti komala ndino la Kasungu mudzi muno mwaka Kapaizi kudachokera kuzaire kuti uzifika kuno chokera kumpika kunzimba tizifikirana ngati pano bana nabereka ine naona bana 13 vamoyo ali kuforo zidzukuru zirukana 28 gule nkonda ine gule wankulu hore yatate vanga yantikwa mfuntwa kuti khala fumu nchifukwa chonena kuti tidachokera kumakoro muno mwaka Kapaizi muli anthu ambiri mwina akhozoka 100 ine ndimakonda gule wankulu. Ine ndine village headman Kapaizi sabutie chinyama tiye wimbe ndipo mudzi munomu muli anthu osaposera 255 ndipo anthu amenewa ambiri mwa iwo nochokera mabomo osiyanasiyana ngati Chikwala, Msanje, Mangochi, Thyolo, Mulanje osewa timakhala nawo ngati Amalawi tonse koma ene yake ndife zika zakuno ku Kasungu. Mukakamba kumbali ya magule kuno kwathu timakonda Dusha, Chitelera, gule wankulu ni zimene timakonda ife achewa miyambo yathu ya makolo imene adatisiyira. Kunoko tili ndi gule wankulu, Chiteleracho masiku ano anthu amakhangati utalo chigwandagwanda koma ana ena ake amene adaphunzira amapangabe mpaka napano. Pali Kachipapa ehede ni chimodzimodzi gule wankulu Chadzunda Amakanja Amuna Chilonda ehede Maria ehede ndiye maina amagule amene timakhala nawo. Achina Chaudza ehede ndithu ifeyo kuti tinemuona nkhole tilibe. Nkhole imene timapangira kunoko ni nkhole ya agogo akayeya ndi wana wake nkhole kuno kwa wimbe kuno amene ali anthu oyambirira okhala ni nkhole zikomo kwambiri.